pau fai. Talofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. A ta e ia wha moa. Ta e tutono la lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga ni ai mase vaenga o mea ai maona lapisi. E wha ama umaua. Tamaki Turuki, all together, Auckland. Ua mawhai nei o na whaata want to top up a le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo i se leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga Fiti, mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Pe lafo I fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiti, mawaruatu. Morisi whamtalanga wala au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiwa malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiwa malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, amo. Tawi tula nahi lua supa me lute o na tāre o le tula fitu, tāre fitu au nāt muli o tātou tāngai pen whaponga I le so, stoi vainga lunga le wala u silpil maro tātou tuno, lava I mātāla I lunga le wala saonga le mui, maota manawa, I on mele silim tāua ne fiafi la tautu, taulu fi au mga venga o le nā, silpil lava le anga I maota manawa, so vainga laito le lau papa, ua slow mana traffic mai au pani anga I lunga le lau papa, lato o lo ala alam papa, au laito le lau papa, ia tatou lava o no palasa tu ia maa ua manino foi, ia mai se o le taimi lava le nei e makua anuanu le mua ia le o ka mane, ia le saunga le mo le nā, so vainga le tauranga Victoria pa ngai lunga le lau papa o le nā, Pai asisura o traffic ngai dungo le lau papa e pepe malie e umalava I mota malawa saunga le mo ia yellow tātou atua. O toinga e kulani sepo link o rota nga I Henderson Mall lunga cleaning runabout anga ia to create no road pass wai Komete Cemetery. Ia umapo ia se singo raso ia pa sao anga I New Lane ia o slow ale traffic New Lane anga ia to Evandale
ya pe bocha nga ya tu ni wensa ya ke mo fo ya mai oro road hi fo aku mo to we nga in bridge o mo kwa slow the traffic a me bo tu ya tu ya new north road pasile pegem save ya winge o tu nga Hinden Avenue Stoddard Road ya ke mo fo le motorway o se vai nga centering am road ma Dominion Road o wala ya sa le ya su i har ke mi so le e mo lo o le fia ya pai ma ni ya o sa ila ngona ya ka se musika o le ya pe ke pa pong mai per tau tu radio Samoa ko le ko ka ko musika mo mori ai oi mo tam lawa ya nga i mo tam lawa sa ngale mo se vai nga le tau langa Simon Street kai baba sanga i New Market Manuka Road towards Queenstown on nga ko slow the traffic ya nga for Rimwera Road Middlebank St John GI e ke mo po le main road ngai Bilgerton Road ngai pemi wa ya no winga ke pasa sa o kwa mo Parkranga Highway ya pa ko pasa for mai ya pe to ya ngai mai Ellerslie Highway Mount Wellington Highway ya wangi mo o ngai Silver Parklish ile mo ngai nga ya lo winga fe ngalo ko mo ngana fiafi ya sa ngale mo me ta wole na Greenland runabout lungo le motorway tuli mai matou ia nga leleli ia tau tai o tau sa ne fiafi pasi mai kalo mai io anga ia tu Manrewa South Mall ma nga ia kilia tu towards Takanini Papakura puke koe ia lungo winga sa nga le mo nga i moto malawa sa venga nai lungo le wala wa pon klame pa nga solo ina ua tula i marita tau taimi le ua luas fulu birute ona talo le tulai fitu ia le nau silfia tan fitu au nat muri o tātou tala pe on ponga i le so e matu le tala le tau ia si le vole a for fitu tana vole tātou leino aso i for malo tātou tunu ia tātou i meli ape po linga ma le YouTube channel ia fa manoa ia ba mai po le po yen fa silsilanga i fianga maran fanga fa tonga e ka le sia manu ia nganga et foi o tātou por clamse e pa e foi sai me le fiafi ia matango fia lava le lofo le ita tono fia lava sa talo loa ia mano le tru ile nei aso fa te fitio ngan wenga o le aso tofi lo ka ko ia lua su limo yuni lua o ono ia fa tala patu ta pa fio ke lope mano le tunu o lo ma o mai lo fa ta va ile tau tua fa o le radio Samoa su lima e batoro a mo tau tua mo e fitu aso vai aso lua sul fai tu la o prome va tala patu mano tatu tunu ia fa pen foi tu asin sina mo ta malawa ma no pale fa tai lau tapo inga tau o ma tau loto lau tapo inga Samoa fai va tapo ia e manuia lau penga lunga tofia le tua so sto vine tau suina le vai o so i fua ia wala mani nganga mo e malona ma lofa tala patu ta lofa lava ma lolo so i fua mre le au penga me tofi ia pa pena po ia tunu e mal le tunu ia o polova pa tala patu le ngante le so se mota nga se mota mara alofa penan fa ta tole nga se o tino malo le tunu ia lofa atu fa tala patu malo le tato tunu ma lo lava le pane fa malo longa le li e pa yatu ia mawol manos tato chao nga mo e malon pin ngaro le ngano la to tulio la to fa salanga so stress io o le na tu musu le nga pa io le li ia fo i mai la ngona sa mo tato vo le li po lo le ala mo wi ai le o langa i mai ai tulilo ai ya wale ola fa bole no le na wa umana ta pena la ta sori ya eleto yesi tinga yo eleto yesi ko yo na le pese male wa ngelu ma vi le ya ma pati fa yo lima le was fu bar minute on ta le to la fitu pa ta lo pa tu pa po wina Danielu e mara ainga yo tara pe po le penga le au pepe pilioane pa tu ya San Masina ya pena po tu sa ene mas yon tu atina sina leo mas yon tu atina mai Island Bay la mo ren tole mai la to o malava o ma puta mai tau tu fa wa le radio Samoa sulima Eva tolu amo musika It's your boy Big Hummer back at it again. So my boy, turn this up. DJ, everywhere I'm baby. King I in my phone. Billy Melody and listen me sound. Yellow phone on my mouth. Over till it on my sound. I know I'm a tossy. Find out my Lucy all the two in and out. I fight what I'm so baby. Silly ain't a cool. King I in my phone.
mai pa ai o ku e a fei mai si me malona taui oh yes so o se me lona taui si me malona taui oh yes so o se me lona taui oh yeah wala banatang yeah ele suya la utali what's a few if I was sing out mami o sao pisi fa ma salamo mai nei lu leo tau le langona ai mai lo lo ku sengai wa fai au ka alona le awala ngale malala la pune la oe aya eko e fia fo i mai le lua i le fai ke lua moi si le ngu be afa wa e musu baby kinga ile ma fon fon ele melo si ele se me sound le lo fon wa mai wa over till it all my sound una lo ai me tell si fa now my lo si ole tu in and out I fight wa e musu baby si le ngu kinga ile ma fon fon ele melo si ele se me sound le lo fon wa mai my lo si till it all my sound una lo ai me tell si fa now my lo si ole tu in and out wa if ya lo baby what's that le avano Paule ya manatu kako wele si fa alu saulo e alu baby what's that le avano aya ekto e fia foi mai pa ai un ku e a fei mai si me malona taui oh yes so o se me malona taui si me malona taui oh yes so o se me malona taui oh yeah sele bo mare me ngai le kai mo te vangi ko so kai wa mo le ava ngo ka ko kasi ele se ko fa lua paule alu lu ma so le se fo i kua sele vai so me ka ale le se ola e no ku ka mai ku i fa ko ola sole wa or ka ola ye la mo mai na wor fa ya o se so ke le la mo wa if ya lu baby what's that le ava no paule ya manatu ka ko le se fa alu saulo e alu baby what's that le ava no aya ekto e fia foi mai pa ai o ku e a fei mai si me malona taui oh yes so o se me malona taui si me malona taui oh yes so o se me malona taui oh yeah Con le general, so gas got a bar. yeah gas ari guapo kia le mea Ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Melo lima, melo lima, melo lima. Ma ilalo, ma ilalo, ma ilalo. Melo lima, melo lima, melo lima. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ese que tú eres el ma esiva. Awa amami le kai kai ka. Efa onga mai ole música. Oka to se le fai America. I want feel right. The lue mai se ole ye kenye. Se mami le ai.
Hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whelu tātu o tino usimaya lau whaafonga. O tu ualo ia nei to finga whaamasino sinia o le whaamasino ngā māwarunga Samoa. E le fionga ia vui Clarence Nelson. I ina ua malolo li taia mai ona tiute. Sa urua inga lue ai le whaamasino ngā māwaralo a Samoa po le Magistrate Court. Lea ua suia nei le whaamasino ngā whaitu malo. So ai ma le avea ma whaamasino o le whaamasino ngā māwarunga. I le luas furuono tau sanga o lana tau tua i le whaamasino ngā le tunuu. E ala i le tofi whaamasino. O le tausanga i lua awhene o lua i avea ai o ia ma whaamasino. Ma e a leono tausanga na ngalua ai le whaamasino ngā whaitu malo. Ai se e atu, i le whaamasino ngā māwalunga i le tausanga i lua awhe ma leono. O le masino o November le tausanga i lua o lua tasi, na si iti ailo na tūlanga, i le avea maurua i whaamasino o lea whaamasino ngā. E tau veina le tūlanga o le whaamasino sinia, o le whaamasino ngā Siria Samoa. O le asorulu le nei vai aso na whai aise tau au fianga whaapitoa, a le whaamasino ngā ialoa i aile maea o le teiminga lue o le fionga i avui Clarence Nelson. O se sauninga sa a waile ofisa sili, ma le au whai ngā ruenga le mta ngā ruenga o whaamasino ngā, ma le whaafoeina o mta ubutau whaamasino ngā. Ai na a wai fo i le loia sili, ma sui o le sosaiete a loia, ai mai se o le whaletua, maalo o le fionga i le whaamasino sinia, ua malo loli taia. A o vea lea tamali i ma whaamasino, na whiriwhiria o ia o se tasi o sui, o le komitia malo o whaatasi o lo o mata i tuina, le whiangai ngā whaavao malo o aia te tau o whana witi, le United Nations Committee for the Rights of the Child. O se isi leo matatia na ausia lea tamali i, ma aveai o ia maurua i tangata mai le Pasifika wa avea, ma sui o lea komitia malo au whatasi. O le vai aso na te nei na whaiai se tali wha alo alo le sosaiete alo ia i Samoa, e whaafetai ai le tautua le fionga i avui, e le ngata le tomai wha alo ia, ai olona aveai ma whaamasino, o le whaamasino ngā Samoa. E lua se lau kilomita po le se lau lua sfuru wha maila, o le a tau wheturi ai ni tangata Samoa o lo ta alo le ta alonga a wheneti tau wheturi, i le kalapu o le AI Training Club i le atunua o Australia, ma le wha moe moe e so ai le motu ato uporu i to tonu o aso e lima. O se tau wheturinga o le aturi ai le lua sfuru wha maila i le aso, po le wha se furu kilomita le mamao, i le autua sa ili se tupe fisosoni ai le wha laptonga le to manga moe pupua ngatia, o lo tausia ma vaia whanau sawa ina, i le no fuanga o le Campus of Hope i tuanai mato. O whaafite iai le to manga moe pupua ngatia, i ia tama whanau a Samoa, ona o le lato uofo e whaia lea tau wheturinga, ai sa ili tupe ai mo le tausia o whanau sawa ina, o lo tausia e lana au au nanga. O whaafite i fo i whalaptonga le company o le Kamikesa Energy, i le langolongo ina o lea wha moe moe. O whaalia se pepa o whaamtalanga e se tasi o whanau a Samoa, o lo au fia ia i lato le a wai le tau whituringa whaata amilo i uponu, o si i o lato au e whaiso lato sao i a Samoa, e lato lea i whanau wa a fia i sa wanga o le tino ma le mafau whau, ona o ngā i o inga sori tu la whono. O le stolu se furu o Juni e amatai lea tau whituringa, wha moe moe mai ai le sofa, o le masina fau o Iulai. O le malolo ngā luenga le fono au au whaitu la fono i lea wauri o le solulu. Sa whaatino i loa ma le fina ngalo le malo i se tasi o na whainga whaavae. O le su eina leo sui whaipule umo le pāle mene, pe o lato utango fia fuala au whaasaina.
o se fuafuanga na whairo le pāle mia le āmatanga o ngā ruenga le whono au au, o le nei tausanga, ai o lea ua whaatino. Peita i ele i no fuai le sui whaipule o loto whanga sa avea ma pāle mia, i le paia inga se furufitu o le pāle mene. O na sa fia manino le fionga i a fia mena o mi mata afa mai le whonga fitalai. I le awala ua whaatino ai e le whainga malo lea suenga, i lana fesidi fia malama, pe te tau o na avatu se tū la whono, e whaasino ala ai i le lumanai, lea whainga fau. Ai pe o lea fo i le whaai unga e whaia i se whaipule, pe a wha maonia na suenga po le test. O i tūla ia e le imanino le iai, pa mole lau fionga, o lau sui whaipule, o te fia maana malama, i le tūlanga lea ua saunoa mai eia lau fionga lea sona. O se whainga lea wha malusia, mandatory, o se whainga o le loto malie. Le malama lelei, le namnauta inga o le tātou malo, ina ia tineia. Le tūla i mai o le sasau o le whaunga ina, o vaila au whasaina i tutonu o le tātou watunu. Ai e lava ia vaenga lau fiong, e poli ai lava le taufi. I le tamali anga o le tangata, ma le puipuinga o nai tū. Ia ma le tū le lau fionga, e ni a fianga o le tofi whaipule. Pe a le whaia le melea. Pe o tū umai ua lalanga mai le mawhauwhau. Ia no whapea ilea. E siri lava le avatu iluma i le mamea. Pe whamanam lama mai fo i e lau fionga. Ia po se taimi e te ala whenga iai. Ona o leo te lolo whanga solo le tātou ngā ruenga. Lau fionga le whonga whitalai. O le mta upule nei o le tātou drug test. Ua mai au na whalau loalo i le tunu. O lo amata mea ai le matanga luenga au whenga luenga le malo pisasi. It's a new mandate. O tu i tu tonu tangata whenga luenga le malo. Ona o le popo lenga o le malo. I le meu tūla i terminate. Ma uma na whalau loalo ia i tūlanga lea. So se tangata whenga luenga le malo. E te tau o na ta pāle me lea nei e amata lumana. E fia uma e tātou. Ma e leo se mea la na pēna whata a tupu ifo ina o tūla i mai tūlanga iu mai tauina. O uma na whair whaasisilanga lo ia. Ma uma fwin whaasolo, wha le whaatasi le whaalua. O laua amata o mimtanga luenga le malo. Leo, fesa, mamtanga luenga o marela o ta milo mai nei a tātou. Au mawala vanoa tātou te. Fono whaatasi ai. Le na laina avela o tāsanga i le fionga le whonftelai. E leo la vanoa la nei o tātou uma. O a uana mua whaile testi na wata tala alo i al tātou whamui moene. O lo taritonunga e tātou na va ai mai le atunu i le tū ngā o le mele teimile. E taun tātou tū lai, whaile la vea i mo Samoa. E la lelo tū lai atu lau whionga whonftelai. O umana tala noa whaafia fo i tono rakabe ne tale awala e whaia, ma leo whaasolo. O le melea, ma lio tō whinangalo le pāle meni. Ni o tātou tautū se tū la whono. Leo u wha mālamala mātu, lea la fua na mafuai. O na iai le vaivainga ia tiau. Tai matali i tātou o manusina ta i ala wā. Ia tātou set apina se example mo le atunu. Awa a malu tātou i le vaenga lea. O le whātaita inga sili ana mo le atunu la tā poi mai. Tau solo mua le pāle mene o Samoa. Ina ia tinei le whawhita uli o tātou ai atuai. O le wha mā avenga fo ina le atunu. Ia ai mai se o tūpuranga e whai mai le atunu. Wha malu atu lo tu whanga tu sa vaenga lea. O le vaenga tonu anana o iaile. Ia unei ma se vai na fo. Ua ta tau ono tātou whatino tūlanga lea. E au maa se tūla fono o tō whinangalo iai. Ai o le taimi wa te tau ono tātou tinei at whawhita uli o tātou ai iai. Leanga wa mai mau waiso i fua. O fai ai tau pulpulenga o leisi Samoa i leisi Samoa. E ui ele i ave i luma le whamasinonga. A walawa ia mau o tātou moni mau ai. O le mea lea fina ngalo whaalia lo to whanga. E whātou mauina ar tātou whamoe moe lea uli o le so. Ma lea nganga whaalalo.
O se vaenga whelawhulofo inga i le vāo le sui whai pule o lo tofanga, le whafonga whitalai, ma le te tai o le malo i le pā le mia. O le ua mai airo i longa le laulau o whaamsino o le whaamsinonga o talo sanga apili, a le whaamsinonga māwalunga, i le talo sanga le sui whai pule o whaleali li tasi, ma ua whaailoa mai o le asunga fua asau, o le āwhafonga ina ai le whaai unga. O le vai aso mua le masina nei o Juni, na tau wau fia ai lea whaamsinonga e peo na sāmalanga mai whaamsino e totoru, ma lo ia mai whafo, mo le whaatauteia o ilo ilonga, lea na mai ai le lua vai aso ua tonai. O le whaai unga ua whaatalia nei, o le ailo ai le talia ma le talia, o le talo sanga o lo autu, i le a fia o ai a te tau wha le whaavae, o le sui whai pule le whaai unga le whaamsinonga o palota, na whaamau ni ai le morianga e tasi, o le whaia leo whainga wha la tua i le whaatosina, o se tangata palota. Na autu lea whina unga le tūlanga, sa whaafoe ai e le whaamsinonga lana pito la au, i le sue eino le morianga o le whaia o se ngai o inga wha la tua, e au noa male iaio ni mori mau e o atu e whaia la tu mori mau tu whonga. Ai sa wha o ngā mori mau tu stusia, ua maea o na whaatauto. O se tasi o mata ubutau whaamsinonga, e whaasino lava i le tangi tau palota mai whaleali li tasi. O le asfreido le vai o nei ua whaatulanga, e au mai ei le whaai unga i su enga o morianga o le whaale mi ngau i le whaamsinonga, po le contempt of court, na mori ai nisi o mori mau, i la tau e le iusi ta ia le polo inga, e o atu e whaia la tu mori mau tu ufufonga. Tala i o le whaatawhiti o le ngāruenga o le vai aso, whiro ai a tae au mo le taubarunga, soifu. Pui pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tu i ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po a maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tu i ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, e siri le poipuia na i lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Toi ka ponga le mano le atunu o le wina atu muri tātou tala e pen paponga e le so anga leile li muri atu to so for mato wola le so ata e au toi paponga sa paponga o tala mo si o tātou tunu Samoa. Sa venga tala le taulo tu maulu bela pa mawina i au kilani so fitu le maulunga lo iai pa uti munga au wao sa vidangi mai saute sipo. O lona manu le po iwa lona mawalalo se venga mo ata e au le aso wharaile o winga po ina le tau. E ali mai pa uti munga e awa fai. So lima le bela pa mawina mo ata e au lona manu le po e atu po lona maulalo le iwa. Baba atu la stau naifa mai sulu la mata ngo fiafe mai atu maula male awa nisi vaenga au kilani. Spulu ono le mapanpana le asta o nai malona manu le po se fulu lona maulalo. Se venga ngata i pale mo la to ta pena i ai pale tonu le tau le so pa pena po i ata e au e o atu le asta o nai e o atu le sa pale tonu le tau sili pui pui alo le tong fitia vais pale i angange la kalakange lua ula i ai angasanga le mu marku u porki fikifi i a pai e lole me kawai anga i atu le sa Pau tuanga re wolo saipta New Zealand, Maritime New Zealand, tanga renga le ACC. Wabatu tai sua i au kilani, lua su 5 minute te ai i le lua. Le wabeau le lana sua le tai i au kilani, toi sua leo le tai i le 5 minute i le tolu i le apiapi o le so. O le taisua i o neanga, so 5 minute le ono, mabe o le lanso o le tai o neanga, taisua le o le tai i le lua so 5 minute te le ono le piafio le so, taisua i manukau,
O na sua le tai su waru minute te ele malu tai on le la to sua le tai lo spulu minute te ele iwa po na nei ma le tai sua I Morawai. Ono minute te ele lima le papeano le lan so le tai I Morawai. Spulu minute I le ono le fiapio le so o sua le tai I Morawai. Pa tala pa si o tātou tono o Samoa, ta tono lo maputa pea, ia mai se o lo papangaponga le tasi ono tesi ma le tasi pa mo, ia o poropan pa tala pato, a walanto le tautua le Radio Samoa, ia o te ro nei. Le va tolo mana ia le tau lo awa o fo I pa unai ti munga le mafa lua suluiva le mela pa mauna mai se o tātou tono. Monon mano le fiafi lua se puru lima. A no fa to o mai alpani ia o lo fa mano mai ia ele pa usa timu alo awa pe ia ngalo fa po ele pati e o mai lunga le lo papa ngai ma tu o manu lu o mo kwa manu lu o se vai ngoro na wai kato rotorua tau po tanaki mano tu ia o lo pa una ti munga le mafa lo awa pa so la to se vai ngoro na pe plenty king country kispon mo exped la mua E Wellington o lo mafati mungo lo awa se bang por na wa rapa Palmston North Navy amazing tau ranga manisi vaenga o nutu to se pa ia pitola lo South Island ko ki makale o pengar ku seida ia waska au mo au or bole io masangit malo masangit vaenga sta venga na ele tala tau vaenga si o tato tunu Samoa mana tua lau talo tato lo au mau istro mau lo tato felo I pe talo sanga moria mana tua lau talo si o tato tunu e pele o tau ngalo mo tato roto lau ele elento so I fua ai mola e teitu pe na veli sora e mori so e pa mama ia ma ai si o na tunu spurono mara me du to te ai le to lai fitu I le tau tua le Radio Samoa su lima Iba todo amo se me la va pongo le tato por clame o le alangau E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua tu whamanula iti. O manula iti ele mawhai o na whelele I mamao, ai whelele I atu I le isi la au maleisi. E whai tangata mawalunga ua tuu o lanto tūlanga mamalu. A ua whaatangata le ilonga, talo whai. Ua tu whamanula iti le paia I tamalii o no le sa ilinga o tupe mo le nei falisa. Ma lo le ngā lulue, ia vi ia le antua. Manuia lau whaasau saunga. Hallelujah.
Ina tātou kāwhetai, aleluia. Sepong mani o Koris Papai Whi au mai mānua. Tātou pātipatia i pēr na whamaoni ma le alofa o le ni. Po ele nei aso i lona mātanga o fie. Whea lava sāo pitalo loa i ele maro tātou tunuu. I le ulu whafo, ma le ulu whane. Tāpo inga le ato le tunuu i tu asin sina. Au po ngāra mga tutofia le tua so vine. Ia, e o lava na ialum whanau sa ia ongo, au mga benga sa iai lea tunuu. Ui lau na pātau to lia, para efu māpu si o to whangar maro lea tunuu. So sa mauta ngase, mauta malawa ia o te oronei o tunuu e mamau. Ia tari tonu e leise me lilo si il whanga lea li. O lo whātua tua e te mano lo ai. E maulunga pēr lona vi inga po iatu ia te ia. Loa su loa mara minute ua te ai le tulai fitu. Ia nai minute ia on tātou se atu ai lea programe familia so i fuan maro tātou tunu. Tōru fitu ta si lima i batoro i numera tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel. Ia whamanoa mangai ia e leo koe skokuli lava matoe manoa te wala au mei familia lo waso i fua. Ia tātou lo o maru li i lava lau tāpo inga sa mō i mōta malawa o la singa o le neas. Ia mase la tō sa inga anuenga ma lo le pale neas. O e manu ma lo i lo wha manos. Ia ka milo kamaru ma whale mkua whale. I li kai malo. Ngai po te whalango lango lea nganga pa ia pe mai anu whai ngā anuenga. Ia walo wainga. Me whai tono ne tunu no pia i ai manu no whai. Ia pati ta oto le pe o le pati o le pe po ina ua whaalongo wa e malo whai wolo na tali li ta longa le hamotai mara ha mauta to yaso nei momo a wola pe mai paki wa pe paki ala ka puru mauri ta was pa pe na le aso nei ka u pak o koro wa inga wa le wa e malo whai wa fo iatu ia sa u fo le o atu fo le kai me le sel ia le na wa molo fia a wini ngano abel bi inga i le tua e leo stato poto was malosi e leo stato a mioton whamaoni le alofa le li a ma lor whamalos ngā luenga tua i ai mahoto malau a inga e kane sio ngā lue i e papena la to sa whawai bani neas e le sa ukana e whai ia e ronua ke umarosi whamalos moto mai mara taula whea ke anga ia ke le wharangolango asese e moi tātou te wharangolango i le li ia e kāko ke tūla i lunga e le wharangolango e ka okom ka ngu e le a whiamtangi lau tala nei o tātou tu asin sina whaapitai lau tāpua inga tā ua i o mātou loto tā mōre atunu pele ia tā ua i o mātou loto lau tāpua inga leo pengaru menga tastofia ne tua e masena i o ta mana i o te nao tau piapere soifua maa lor fo lau Yang lepele li, fe ngai tātou mo le maluru. Ia ona au māpanapana e moe tātou le māpanapana a lofa te le atu. Nuia po i mana o longa o le neipo, nei minute talare tātou reina, patala patu ia papo wina tani elu, mala inga lo māpata mai, ia pe po e sunga ia maoliko, iese tu solo, mano, Fatasi mai marpatua mano whalo, papatai. Lau pepe pili o ane, marpatua e sana masina, papatai tele lama, mapata mai ta ma, papatua ia puao tu pola, marainga, malo lama papatai, kano pai se uso ia JUN, tui pai singano, lea lama e le ipe arka ko peka ki. Iwe, lea lama e paso sola kwa ia, pero kuse pa kongi lua kana oi lea fo nei na o keia JUN tui vai ngano male partua no faro lo maputa mai ia Australia ia stasi be oso tu pula sanga lua fo nei ia o te ro nei ai tu ua ia tato maptanga sai li matangi atu no ma lo patu so nui fo leo ko ngai pio ba ko ngai ka mafana mai o to Australia a mako ore mo ko amaru lua ya lo fato mo la to malama lo maputa mai ya vole fa ne oino lo sua fa lo fa le atu mo to malama e manuia la mala fa so na mo le fiafi ya la musica ta la dio tato leina emaili ampio poringa o no YouTube channel
Wale matala o fungala
Se po Maria soa felice me kaele tu mai o tinga tawa veina. Los pulbiru te ona tsara le tulai valu. No tala tato leina. Paso por malo tato. No manore meli. Happy for linga. Lunga le YouTube. Teno. Ya, bala umai mana fa lolo. Ya mana tu fo ya foi. Ta pena le tato por kwames tato pesse. Mai. Tawa le sinalo. Kalau batu, kalau pai, malu lo so ya JUN tui bai singano lo maputa mai ya pi malu lo Australia, me kwa mangai ya tau Samoa le tetu. Tai mun via poi ya, e vanga ta paunga mala inga JUN tui bai singano lo maputa mai ya pi malu le o me ponge. No mia ma Leuso ya pangalilo kalau pai no me aisa ma leuso ya pangalilo lo maputa mai wai wala wenga maron ngan lui ya nika yo la ofunga yo ka ko kali ka longa muri ko New South Wales ole na me ya pen mai kalau pai ya ponga mua maranga au ele ko yaso ngai mo mana ya te ko lo yaso o le final Maroons New South Wales se pule ya malo la bale mai se pule mala inga pa to nai man via ya nai no ta so leina bala mai se vai po sta so email ya le ai pesse lo ka ko Rabato ya sinta talatau malainga manola ma pa tai mo fa nga fa tu mon via ne pia ya sinta talatau malu lugo ko Hey santo inedi de ba ko ya dale kami fu yo zo mai mo pa ata ko de lo ko le meti pa tai le tu wa le mai nei tau sanga e tele mo ole a fine pele Te talo ia moa pea lo manosi I le tino sili le anganga. Ia tu mau pea I le tatalo e moa ai la asanga uma o le lua ainga. Tatalo pea ia moa nia o lua suli mo le lumanai. Whaptai o tiu te whai te tonu o le ainga ai maise le kānesia o lo o lua ngāru lue ai. Mana ia, tautai Yesu. Ala whaanga ma whaamnianga mo oe la pinepele o matua ya Livim Serena emlo tu ngane ya LJ Lamostele all the way from Auckland New Zealand Mira was passo secondo no tu atfamo il mole le passo un minuto ne ele a con vinco passo secondo longo vinco ya o luma mai un minuto famo il mole Ya umai amalangang pa lolo be pa ta wa ale ona fai ma ponga ta boli le porenga le radio Samoa ma to fa mania to so fon mano ta to no tamati na o so ma to fa pinsa la mana pa na witi o to uman pa mania to was so fon so yang lelo ta to tua e am to fa popo nisi ta sanga stele so fon ma online Tātou manatua pēa, ia mea pē tātou e whaia lona whilngalo. Manuia te leo tō asoifua, happy birthday to you. O, si pongmari o le Eva Band, e le umane alofa. Kusa pele se me alofa. Kau kia,
mawhai Tusiwa pangaloto Lau tusia Tua omawa Tua ipa Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turiki, all together Auckland. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O mana o mie o e pose i sialo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Imata au pui peo le vai tamai no whanau po ngaluenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau whi malanga inga. E awhia imata au puna o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo. Spolo biluta ya ona tāna le tulai malu, ta tono lo o manuia lama, pa sauka le malu tātou tono i le pōla stofi, luosu limo yuni luo o luono, tātou angai si uifo o le nei, ma sina i le mātango fia lo tātou tua i tami uma,
Ia o tangata lama la tola le maua i whaamnianga o le alii tua manoa lama i le tō soifua mo le tātou wola lo whai talia na mai soifua mo la i teito. Ia pa ma lor whalau mara tātou tau whaaptai lo tō talia ina o le tautua le Radio Samoa so lima e ba tōru a mo i maota malawa. Whai mai leo poe lau tua me umare alofa o le laka waku ia whaasilsilanga i whianga marapanga waku ai kofu mai loa maresi aso soifua ia sei wha e maku i whapeasi a waingane ua po lele o whaapito manu i atasi ne ai ai mari mai o nai pa o almele misi a ke ua misi ia a lela o ina tuele o ina tato whaasilsilanga mai a Mareta Felice Tuli po Tuli Pamuni atu le aso whanau o kurene Felice Tuli po Tuli. Le aso le ne wato iai lona sutasi tausanga whaaptai le atua we au lia nei tausanga alofaanga e watu iau ainga e amalo anti o ana ma tui. Ea ma malana whanau ua tātou maputa le ne fo ia piafi ia manuia lo sutasi tausanga ia e pase sili ai alo whaanga e matu i au mātua ia Mareta ma Felice ia marouso ia Silva happy birthday kurene God bless wow happy ka ko le piafi ia asulo lungar ko pa ia pa mungi ai la so fo oi seki a me la me fo ai ia happy birthday Baru minuto e ona tāre o leitu lae walu, whaasisilanga o taunu mai, male nganga whaalalo, si mei alau whaaponga Samoa a inga se manu. I le awa male whaalalo, koe mea ko le spiko li le mori. Mea le mori e keke e iskai mi. Awara pai ma me. Le awa male whaalalo, ua langa aise manato le nei a inga, o nofo ma matai a inga sa seo manu. Na taupureina e whataunuina i le masino i ulai lua o ono. Ua whailo atu ua tōloina le nei pā moe moe. Ea mo le masino te sema i le aso suluiwa lua o ono. Whautangia mai. Ai ke au ngalo. Tātou ainga umo o lo alalam papa au i New Zealand, Samoa, Australia. Ea manise o atunu. Ua leo, whamele upu, ua leo, nofo masau whai, pei ona tala noina mo i ulai. Ai ua tōloina, mole masina pei ona tā ua ia te sema, molo o tau sila pia. Whaapetai, o lo sainia le nei, wha asilisilanga, ele sao le ainga, sa seo manu, tina, ia seo manu, ana, teni. Seo manu la whaele, seo manu Ioane, Wikilifi Ione Tusani. Se umanu bao sea a John, tia whaaptai a John, tia sione tolu, Ioane le a taua, fono ya ta paonga, whaumuina. Pelesi se umanu, whaawila ea maongotia, talo sanga malenganga panualo. Seki alo, me siringai manino mai, waleo, waleo. Tamam tene tuai uma sa ha o tawina el kolisi o avele fontanga la copa ya kelani ni sila fa mole bala awatu male fa loalo i tamam tene tuai uma sa ha o tawina el kolisi a avele o lo alalam papa ao i au kilani ina ia awai mai le tato fontanga le aso o ta ua o le asto nai lua su fitu o yuni o le taini mōre silfia, tolu i le awauri, no whanga mōre silfia, Youth Line, Manukau, Tuatusi, Tasi, Whalima, St. George Street, i Papa Toi Toi. Whamore manatua maila restala limas fulu tā la. Ia, mōre tausanga pare tupe mai a Perila, lua o ono, sa ia ho'o ia mati le lua o fitu. Ia, lofa le tapa au le langi, e mo mori mai. Ailo o tau soi fōma so mato wola. Pāptai lava presidente, ma le ofiso la copa i au kilani ni sila uma.
ngai nei re Esta so fácil silanga team no excuse somba. Ua saula mana manulu ha tini hello ma lili pe no por pane sao. Sumaina song fo o song fo umai pa yela tato sumba il team no excuse mawai pa afu le piaf ia ole ata ia mane ma le tino ele ai se tongi vai pingi fua pe balu e kula ya mai to ato si ba to e town ho ile apoleono tato pelo ai pa mole ole isi tato fa silanga taua mole mautanga sa punao i fale alili o lo alalam papa au kida nei ai fa sintonu le nei fa silanga taua yalom tam fa nau le nei no o sa punao o lo a film papa au kida nei ile ava mar fa lo lava e tawai o le apa tau winner tato mautanga e pe ona tau poina e le aso lua suafitu o iuni lua o ruono ona oni tuotua noa le maalofia ea ma le nganga wha alo lava ai o le apataunu ina lava i le aso lua lima iuni lua o ruono le tu la apa le sepulu i le taiao i le nofuanga lea sa apataunu ina ai la tatou lotu wha manatu i le hola le PIPC o neanga wha mole la tatou maaptanga mana tua mai sau tai ia wasa tau wha marastino ea wha apea foi wa tātou la fonga malengang wha aloalo o le nau lamba ina ia wha mautu ina ia wha mausali ina pea le alualu iluma o le maptanga a walama se o tātou a fio anga i Samoa mas New Zealand nei e ai le manatu maulunga tātou tāna soifua ia ma ia sopo atu iai le soifua maleola tātou whēlo iai i le aso a tō whaina. Ia, whaiole nei wha silanga ma le nganga wha alo lama laurawa whono markomiti. O le ainga poto suli uma o muli a vii muli a vii sa le ia taua i manono. O le anta oto ia wha maene o taidoloto sa ma whai ngā Samoa mai lava le ngalu wha tio o ale tui manu o se ia pa ia le vai luanga o matangi tulou no lava. Wha tulu atu fōi le au whingaruanga le atua o lo wha no manu. Ea wase manuia o Samoa mo nei aso ma taiao. E iai le tantonunga maulunga o lo tu maulunga pea le pule wha soifua tului. A le atua i lo tō soifua ma so mātou wola. E iai na manatu o le a paa whangatonu ia le malama veri tonu le ifia maina e ala le paa moe o le nei paa si silanga tāua. Ea malo tātou a inga poto i muli a vii sari a tau e manono o lea ua e aise tō wha a le sao lo tātou a inga le tō wha ia futi tali wha aifo tali. Ua ia pina ngalo ai e pia maua sa tātou whiailo inga wha mole le aso lima. O le aso lima i ulai le tu la e wha i le fiafi. Ta Bailey lua fitu lua G-Ragao Drive Purswood e fia tala no inai. Ni mata upu tā ua mo le anga i luma o lo tātou ainga. A to ai mo le wha mo moenga tā ua a wano tātou ainga i mole a vii. Te talo pea ma le nganga mauralo i a morita i a le atua lo o toso i fua e amso mātou wola. Mo le na aso ua fuafuaina mo le tātou whelo inga sainia ma le nganga whaalalo le tō whai le sao. Futi tali whaifo te lea matangi olo. Angai sore wha pea kai kaua umari sore. Olpole. Juliana Bovek. Good morning. Lo inga lai sau Amerika po ngai. Ko le Vietnam. Tama whanau le pianga o vai moso. O le o to ia whamaene o tailo loto o pa ia Samoa
pa ia mai le tai sama o le toi manua sa ia pa ia le lua loto e le ai se tasi nā te toe sa ngole iai. Ai pasi na tonu le nei pa silanga i ni alo mani tam whanau se o mātou nuu o vai moso lalampa pa au i au kina nei o le pa ia lama lea i le su o tama le pale i a mataia su so lei i a malmatua o pātau ave su le nopo atama i a melei le matua o to o ala ma tiu fea laulua to wha i ngoa matua ia manu leua ia ma le whale anga fulu whapea ia tōmanga une ma le aonga ma lie whapea le manai. Tanu ai ona o lea ua la lata le vaimaa ua leo toe ma mao ai amataina le whaanga tama o le lakapi ale au ki lani Samoa mo le nei tau sanga o lea ua barbarusi ai ia o le la au i so tau pina ngalo so sani a wa e susu e lava lo tātou whaamalama e ambawa ai si o tātou nou no o tau soi fua ma mātou wola mai ai e le lei lava lo tātou tō ese a nou po tapoto nā ngai o lea bala awa tu ai lo o tau pa ia ma lo o tau ma manu o ai lama se alo ma se tama pānawa le nei nuu o vai moso e pia tuu mai lona tau au e so soane i le tau mawhainga ma le ati na ina o le au laka pia si o tātou nuu e pele le loto ma le anganga awhia mai ma tala mai a au tātou ngā lue whātasi a pai foi o a iai ni o tō walo o lo o iai le tāleni. Ko a mā ngai e ta lia ma le nganga fia. E le tau whae loa ina o si o tātou nuu. Na so i fua ne ai nisi o whetū pupula ma longolongo ai le nei wha ngā tamo le lakpi. O le ai whaasisi lantu ai fia maua sa tātou fia loa inga le asto nei. Lua sulpito iuni lua o luono i le tu lai sululua i le aoli, i le kalapu laka pia o tau out ngau si le pia. Ea, lo whangia le tua e tata i atu lo o tau soi fuam sa mātou wola, tātou whelo iai, i le aso i peon tā wailunga, ma le whaaroaro tele lama, whaaptai tele o le laulau o le tātou au laka pi, tamma o le mau i au ki lani New Zealand, whaaptai. Ole mako a maa ngai i al kele o whaasisilang, kamalea. Snappa sa lo pangal masik ya ini ya umale ne ya ini ya Mai tu pasi sinanga ia ole ainga sa sabai na ya ainga pe al fani pe se pe mana ya ole famnatu isuli umma ole ainga sa sabai na ya ainga pe al fani pe se pe mana ya le lua i sa tu ya tua i sa vai mo suri umo lo o au mau i so se tafa o au te ronei o le tātou wha a moe wha taunu ina i le asto nei lua spulfito i uni lua o luono no whanga mo le silfia i nai Merabet Senior Citizen Hall o le numera tolu Wairere Avenue i Merabet taimi a forsu tasi le taiao, wha mole, te pena mailo a inga, mole tātou wha a moe, mana tua mai sau plate, mole tātou lunch, ioi, a ka ulole plate, i o le pineapple pai, a le pa mole, peiloa ai le nā aso, a to whaina, pāptai o le taitai whono, male laulau, au ni ngai ngalo sau plate, mea, le a poi, sa istua, ana mkoa, kama ngā le maru lua. Ta jono nisi o tātou wha asisilanga sa mora tunu pele o tau nuu mai. I le tātou ofisa, ea e pe ano pa atu e leas pai pai asa ma se mau, la lama stam whaile au ono wale atoa le wha alupeina, wha le oina, ia manu abe wha le poto tau tai se la natu. Iama, ona manino lava ona type mai esen manaia i le mātou whaita wina ai a spoilele sau kau ia i ngāla kau mwhai atu ase le lei ia ai pangale ai poto tau tai sera nātu iama
Ea, malu, ambi whare le maro tātou. So no, ea lelo ta noe lau whonga whiawhia o le mata ofisa i le oiwa lua no loa tasilima i watoro i no mera. O le oiwa lua no loa tasilima i watoro i no mera. Ea, pia fia atiri o nisi o wha si sinanga e ao na tutongi. Ea, walama le tautua le Radio Samoa, ma le nganga pa aloalo. Ea, ma le pōlenga le Radio Samoa, ma lo maato wha tau wa. Ea, ma mori atu le wha petai. Pāptai tele le atoro tātou. Tano ia mole lango mai e tātou. Wha si sinanga i lea vai aso, lea masina, ma lea tausanga. Wha mria le atua. Leua ono minute te ai le tūlai malu e le tautua le Radio Samoa su 5 i watolu a mo. E tono lo mria lava le malu tātou. Tano ne poi vaenga le piafi ia au tautua tu le Radio Samoa. Le poi spesifisenga o asa tampai atu i porclam. Ia tari tonu e le whaamani aina alo whingalo. Whaaptaia, ki an mika o amai. Joli, maa loa, ioi, au poli, koe lua vai asa. Ia, la umanga longo ia whonga mua. Umanga longo whonga mua. Pai pale langa au. Ioi, wale la whaino kako. Ia, mai la tō umalama lo maputa mai lunga. O le apia polinga malunga o le YouTube channel ia alofa te leatu, alofa po ia solo ti, ia pe po ia oe po ia misi akule singola ka alofa e mo akule spikole ia le alwakule ia alofa te leatu taito mo tau ia nai pe senga pa ngā solo tato proclame te pai po stay ma le fiafi ia na papena po lon tato ma vai ia i maluia lava lau whaasaunga i la tau nunga le ala, toi wha manatu lava. Pero mano pai atu e lo se whaato nunga, a ua le whaonga ina telefoni. Pe te lewhia whaaponga mai, ia nai te ata mai le whaonga ina lau telefoni. O te pai atu ha, o le whaata mana le mele na. Tu atu pe o au tapa atau ane ai lei, ane ai, whaata pe i au ore tai. Nare tu o lalo ale Radio Samoa, mō tātou malama, ia mō le saunga le mua lofa atu. Tā wale lolo le mō le pasia mō li. Nei lo pa la saulanga kamakau pa la saulanga male ioi kamai feo kai mingi feo le ba le langi malolo nei lo pa nge kala o mai kamanga wa o ma losi fo la au pasaina tu lo e ale ava ono lo feo ia pangale tu li atu ta sa na la o mai la ko e olo pa wan me pa to toni ele a ko se mi ke kamakau wai ka ngavale til sila po o lan me mata mai pe ia olo ta ua fo tanga malama i faelo lungo le wala le ia se si lungo tu la pono a fa mai ala pes silli a samo Yes.
Lucia ai taunu ulo ufa moe moe Samoa yo te fo ia tu tafa atasi maoe No fo bea ia o te arua Aulo ufa tu lava oe Samoa Lo ua tunu ua o te bimita bea ilo imoa Walongo a o tala tau taua oi I whaangatama O si manoni sasala E tu mawilo uanganga Ilo uangana
ya mafuta na wafionga ya luaso ai saluaso ai leni yua lau nei malatu tu salama mea e maunga mai pomanu tu salama mea e maunga mai pomanu Yane siye maai I maunga o utane sani itai Masilingia me ai se toru e mauai E hiro ana iluna o masa O ole ngata iluna le papa E paapena lo nei alofa le poa poana E paapena lo nei alofa le poa poana Mesiliane lo fina ngalo Maria ile tere o aso sa se maluai ne alofa ma o polonga ia malu ame ipuenga wala asiai o taina me tau salai uapa ia lo mata si oli Nitau salai uapa ia lo mata si o lima Petuone langi a tana noa Mane masina o Samoa Ai sului ai o e mahita Yuna ila Tokuno toe wa pile mu Lo si upopo na malu Lia lo pae ua tamatu I pale matu Tokuno toe wa pile mu Lo si upopo na malu Lia lo pae ua tamatu I pale matu Lia lo pae ua tamatu I pale matu Supokako wa etu uai Ai ombata lavanei e fesangai E avetusi ia sonta itasi Wa banga ayo ulangona Lektioha le poto Solomona Ole umi na le tu etali atuai Wa fa I mea ai
tatele o toela iti se fa se a I falawa ai momoli I la pepa o alofa ele o a useta mai titi e ta ele taru pisi pisi o la ta mafutanga taru ile langi o samani efe tausiani ai ina wa o tatala ina na o mawa ai tu besiliva sa o vai tawina malo himata ua o olengi ale mafutanga ele se seloma sano sano ua malo upu ale supokako Tala le ana ofai e malo la vale si fai ele oa se ave tu si se uso tatele o toela iti et se fa se a I falawa ai momoli I la pepa o alofa ele o a useta mai titi e ta ele taru pisi pisi o la ta mafutanga e taru ile langi o samani efe tausiani Usoi e moni ele o la usaini de malau tusi ele fape de lolo la ngona e momoli e pupu suamani e sufina le loto le tausala ia vama ai malie a fenoalo finangalo a tono le awa tole maturu pala o le tamma o Samoa na fa amangalo le ave tusi mai ile ta ele o lo goto e lafu a tamma se ua le alofa le tausala I upusa o fofona o te le mana o I se toa ese e vivini I lo ulau ele foi a de sufocako Watali a utatalo Ole a fa aigoa ia o ele pepe se taui olo wanga lele chele ele oa se ave tusi se uso tatele o toela iti et se fa se a I falawa ai momoli I la pepa o alofa ele oa useta mai titi e ta ele taru
fitanga e tau I le langi o usamani e fitau siani o lata mafitanga e tau I le langi o maua umamale ave pasi Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, a siasi I le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fumai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Sunga o whenga whākau e lo ka wale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa I ta wale ma pa o tau ngōwhia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se I tu ainga ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I loa ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ta lofa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale suia le ngila wa ule kio. A eva mai I le se fulu lima iwa kolu, a mo. Radio Samoa, Vevela a. Maruru mako. Tani tole mai luas fruiva beluta wote ele tula. Manu tautua de Radio Samoa sun lima iwa tolu a mo. Ya mana tolo o manu li ilau tapa inga Samoa. Malu rure fia fia. Ya taitono ma fanfana na yo tato tu asinsina I mota malawa. Ya maiseo lato fia ngai fo I male tau singa na yo tato tua sinsina ya anga lei pe ale ri ya yo na awolofa ya mona alfa manolo na yo tato matua tua sinsina ele fa ngofie ne fie la tau tau manulu saulo tau manulu fa mai abela tau samo ya ole alo lofa lava tato sa lava ne maputa pea pa ai pe yai ya o soi fua mata ngofie la tau danga le lei mai o lo tato tua toi fata lo fasu taito manu le tunu pe lavo mafuta mai atunu mau sa mona lo le atu Pacifico atunu la lang ya mane atunu fata lo patu tau tua le Radio Samoa su lima eva tonu a mo ma no folau ia lo tato tua tato mafuta tau tua le Radio Samoa su lima Eva toru a mo, tautua mo e fitu aso le vai aso luas po pai tu la. O le soifuanga malo tātou wola. Ia, whapena lama, tātou te tāpena pena, e sa uniuni tātou, e le whata mana tātou. Tatalo I tātou, ai aure whata mana, e leo toi whai ngō fie, whai mea isi, e mānai a, kako wo yo, pe o tala noa tangata po ie, leo mai, lea, taunu umai nei pai mai saunga le mo ia iao te ora nei on me lai tau mwhai tau siri lava ina iao mai ia ino nofo ine sila ia pe lava ia nga ia yo tari tonu eto sa uma lama o tangata lava la tau lava pena ona te le enpa pita auli ia mani tau langa lo so I fua monai aia tato mo pea le nganga o le loto maulalo ia ma tau sa fia ia awani o tato pai ani me vesi ai, pai ani me manu ai nisi, e am tūlanga wapena, tūpu ai ni ve singa I lungo ana, ia le ngata I leo le whioga I ta mane. Tari tonu o lou ono sa I lungo le awala, e saunga le mupa wala mea o lapta I o tātou. Mama ai lei, matanga I lei lo sa, e saunga le mupa pa pe o ave lo a inga,
tai whainta, tai me whio ai maro wainga, ia ai oso lo whia kama po lele kari aku I kama po ingai whio. E matua poa mana o le upomonia, e te le o mautinoa po a mea lai tono ta mana ka miki ngai whio. E le o toi tu tusane aso, ia mata ala ta tom whai te. O le o lalo ai mau ai malo, o le loto mau lalo male fia male on sai male loto whaparipale. E te mau ai mele lei uma ia sa uma, ia peo tūlanga po ia e whaani ai, ia oike mānosi, ma. Tai tōnu a ue leise se tūwha munga vāne wāpunga le tino. Ai maise o atu no o lo tātou no pia iai mano nofo ai. Le tau pu lea le tō tele o le au talabou o lo feo ai. Ma losi le fuala au whasaina. Ia maise o le tango fio le aba ona tu lou le whaponga maro tātou tunu. O mea nai mātāla e tātou. Le alaba stau mwhai mai le apoistu langa ua le fia ai le alu o lo samuro wainga. Tau mwhai au e a voi te mai tūlanga wa pena ai tanga I le ala I saunga le mu. Aua te manatu fo iai ma e tali tūlanga wa pena. E lea o ia lau po atam whainga. Wara tūlanga na o le vevesi ai tātou. E whaali iai lo ma losi ma le tūlanga wa pea. O se whaali mako ai ngaro. Tūlanga na ia pea tua ue. Leila wale maua le. On sai man pale te maua ai mea sili. Tūlanga lo iai fōi ia le whātamalo tātou I tōno maota malawa ia maise o tau manulu e alu le wila o le pao e alu o tau ngata o le taimi tau ngata nei o tātou taimi o tātou pili o na o le manulu e tau mwhai a māpana whana a tō le whale a maise o tūlanga wa pena whai ei kōka ia koe ki a ono I puti o lesi e whaalu le pō e mga ho ai akili alo e akili ai le manulu I le ingo o kama bebela ia leila wale tanga I mana malama I tonu whautauta le tonu mauta malawa ka pere le ia mo meo palaka ma tulanga pena ia le pia se mano longa I le to pe atu o lava ma toe tātou no nofo manopia ia tunu mau ia saunia ma mata ala I so se tu awale mo noa tātou ia matulanga o mai whaala lave mani poponga e te iai e ke I po le o mai ai ke leo saunia te leo tā pena ia mea ngā ka ole le matala be alert taimi uma e mata ala I taimi uma e mau ai lo fia ma whamnia le lei na I o tātou ainga e mai se o le po launga le mano le tātou tuno ia tau tai pe Yesu ru tātou sā, tau mamau ni mala mani pōponga e ape, te pāpafonga I tūlanga o lo iai atunu e mamau, ia meise o le vesinga o lo iai Iran ma Donald Trump. E le whaingo fie o no tūlanga lua o tasilima, a o tūla I mai Parag o Pama. O I nāna saini ai mali Palestina Iran tūlanga po lele, whainwhekoro sia im tūlanga wa pena. Anai sila fia mara tūlanga na oia no tūla I mai ia Donald Trump. Ngama kua krepe a kamale whenga inganganga o sia o Pama ma President Iran. Lea lau koe vevesia ngel kūranga wapenga. Ia e peias ngang koe wha karinga kuli kama. E tau mwhai lawa Donald Trump I tūlanga wapena. Whai mau lela ua umanga kari e o la kari akul mea lai mga ai umai fonga. Ia o le betray fo I Donald Trump ia le presidente o Iran le au koe vevesi ai manatua le tātou tatalo manatua le tātou tatalo ia wea pāinga o mana la langi pe o nei leu kau peo lolo mai kau sa tūlanga lo iai a pāinga o mana la langi tūlanga lo vesia mai la tuno mai se lawa I le vale o Iran ma tūlanga lo iai ma Amerika ia sa mo Israel manisi o la tu Europa ia o tatalo lava tātou wasi la fia e le atua meum ia tātou te maua pea le langa o fia mtu atu I le li ia alofa ma tātou maua lona fi le mo ia so la pe mai si po ile le o le aso pe mai pa pea ai o le aso o le tu mata riki la pe mai ska so le lufo lima e po lufo long o vake so le o le aso se fulu o la se fulu o kuso te mata reki la samano lo le na le so nei o le
Pe sa o ya ke o sa la sepulu o. La sepulu o ko sa sepulu o you lai. Te mata riki wale fa pe alu lei ungo yu. Ya kasi nga sa mano ro le dum awal po. O fa mga o ya sa mano ro. Ai o fa nga benga te mano si na mai. Ya nga lu e ja to. Ya ma fie le. Ya taratu tato lai na fa yu tato maptanga nei po na ya la fa anga foi. Ya mori po ya mai se la po se met fie sa no ma ya ya mata go fie por na todo pitu ta si lima i toro no ma ya ala o mai ai mori na ya fa anga ya un tanto tau ma mai le pa tane tu la iba ya ona o se mo na fa ma pau ya se
Tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Kapua inga
Pake ai le ainga kaua anga pale la kai mare kama ainga. Pale toma ngala le wa ave I Amerika. Saka malapanga alu waske wa konga kinga. Leo pisa ole pale mai oka oko se oko lo mapau pau. Mai wai kui se por ko vanga I baila au ole baile le ngau. Mai mau e peanga o vape I loa inga. Se mangu ua mewanga o waso mai ma se tue pusinga. Pomu mai alapi Se va ai lei pele o spai foi mai Iraqi Le mai ngau Samoa I long pale mai Saidi ia maua ai makwai pa E kalo pai le fionga I ko vanga Leilo lava pe ai ua urufia ni nganga leanga. Se mangua ko sau se vai se pa kau kala. Te leo a mio pau ma mangeo ni mafua anga. Introducing G-Rocker. Ricky Basic Panamana. How so I follow ya. I feel totally my fingers. So I in high pupunya Tau sa iluso mapusana Le I say lova Ino mau tangata Faama sino na omealean Olo uolanga Leo nga umatangbi Na uwaga leleia Aua o mai whainga ua toi whaasanga tau mai Anu ia oe, ua saala walanga Ai tu ue pe o si usoi awa e te whaamasino na O matu walanga file mu Ele ai masesi e tolu masa Ile sila whanga ai Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tuula tusi lima Tuula o ono I pape musemea Tu salava po sa wo e mama e
Pope oe o sei a ua taatia I malai Wa faatu sa oe I se laula au pula Manatu sa usili male faa maua lulunga Ai amana o nia oe I mea manana o ai Se ua badele ata Tu si I oe masapai A ia e manatua ia tau I o langona O ta ua e au I le tauon Au I le tangata Anu ia oe O sa ala walanga Ai tu ue pe o si u soi Awa e te wha amasinoi Na O matu o langa filemu Ele ahi masisi e tonu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tu'ula tusi lima Tu'ula o noi pape musemea Se oi o langa wa kako iai, se o pu I me vai vai Ai le ngofo ane kangaka ma fawhau pe whapea mai Si le lan whakakia o kako lava o le fia Wa ai au whasala launga maulongo ku I ma fia People talk crap about us, why? They think that I innocent, no crime But no one knows you kill many souls But reason why, if you are froze, I'm stone Anu ia oe O sa ala walanga Ai tu ue pe o si u soi Awa e te wha amasinoi Na O matu o langa filemu Ele ahi masisi e tonu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tu'ula tusi lima Tu'ula o noi pape musemea Anu ia oe O sa ala walanga Ai tu'ue pe o si u soi Awa e te wha amasinoi Na O matu o langa filemu Ele ahi masisi e tonu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tu'ula tusi lima Tu'ula o noi pape musemea Tu'ula tusi lima Tu'ula o noi pape musemea Sipang Mario, Mary, ma Penauro, awole tusi lima, ma epes. Lewa, family ton tare le tula iva, bulia tolo panga o taito le atoa. Tato tunu o mai lava maunga maulunga pa ia se o pito titi, lofa tele atu. Ea, pa peina tu asinsina, ma pan o le li. Ea, mese lau pengarunga pa ia le atua, lo pa no manu. Ya wasa mo ata ao mria la to ngan benga porpola to atu na yo matua pa le nganga sunga to ina ya maptanga pa le nga pa tu ala ia mano fano ni ndo ngan benga e pa ka sai wuri lo pa po imta pa le si tato ai ngalotu o la na ya lo pa nau ya meso e kani si o malava yo lo ngano luen mano le tunu o lo fa tai to mo to pe ina le opengaro pa ia le tu lo pa tu le to ina mano lo ya ba lo pa tu lo fa tene atu ya pa mano longa le ya joy ma lo so I fo maria so I fo la le pa ngai na pe so I fo ya wa la ba le u po le ola so lo ta to ba ma la ma ta to wana pa tu sunga le pa penga ya ba no anga ro pa ti ma pa tu ya wati
e ka le sia paputonga ke siano Samoa e va Clady manakau mania luanga wenga patua Samoa sunga venga marua papa tua ya Marianne ia langan bengo ngan we Samoa ya mai se lupe pa lele ma tu nu za tu me flufi ya lofa te atu la bo ngan lu ai ya mo lambo to pingalo mai lele no wana tala ino ngano lo tato tua ia mo ni nganga mo ia mo mano ia lama mano longa le nei po de lo fo le ni pa te tele lang mai se lo to tali ino lo fa ta vai mo ta mala ton lo sa per pangar vengo atu o mau ia pe la bo ma puta mai ai ba lo tu sai le di so tato via lo fa tele mo na to de atu to ma no si Mamano le aturu i so mauta nga se mauta malawa si la fia le i meuma. Lo patu tu te mano lo ai. Pa mano longa le i pa yatu pa yane pa ifo ya mo le mano si au nga so i fu le ola mo ia malon fin ngalo ni se o ainga pe ngai pa no noanga ni se pele ma tanga mo sien malanga maleu mai se le nganga le li alofa tele mo na to tuli fa salanga no foanga la ba tali tonu ye le fio ya se ya tali tonu le alofa o le li e batu lona file mua tuli lo fa salanga to musu atu lo wa file po mai lo wa tali po mai furi tuo le la langi dale mata ngo fio le la langi ma wa so fo lo fa tele atu mo to li fa maoni o to fa salanga babe ma se la fie tanto fe lo ai ile mata ngo fio le li wala ngona sala mo tato te o ai le li pe la ve lo poto mo lo silfia ya pe mo le poto solmona o lava ni e fa mo lo lava ta mai e ai tanto te vesili le li me o mai ai fa tal fa to ya sinda tau paptai mo fanga manuia po mano longa le po pe po ya Joli Jana Popovic ya mano la ma mai pe po usa ya kan mika ya sawa ya la sefulu o yu nai ya te ma tariki ya le ko mau paptai Teresa ele ma se o tu atina paptai tele la va lo patu si lo matua ya mo pe lon so i fo maria sina leo fa pena po si o tu a mai na to o malama a lo fa tu tai to mo to ma lo tu sa le li so ta to maria u pitia i ta to yo na ao fa malo lo mo na ao mata ngo fie le malu lu maria mano longa mano le tso ya pangane le ai spaiva e asa ma se mau Tam palava na ia antoa ia papena pe marita utai mata para pala e pisi ale sami. Upo e para ngata i pale poto tau tai sela na tu yama pa mangalo tai to se upo so poutu pato ese pa mangalo mai le ona pata wa. Sia pe tato i lona mata ngo fie malona lofa malona ngale o le pe pani le na fie sila mai lo tato li. Manuia le po le lofa le li. Nia por tato po launga noni po ngā mua amule au lo tato watua. E lo tato po lau atu i le tu ma le tu o le lalangi. Ea pape na ona iai ona au la vea ai molo to soifua ma lo tato olo. Taito taroto le au ona soifua. Ea manu.